Aciari, akari na kinya agwati mbaru ba cukuru ya Makutano nteere cia Maara ni bakuromba untu bwa mpwi kuthithua kenda kurigiria cukuru iu gucukua miari nyuma yayo gutigaria aritwa 62 aki kuuma kiri aritwa 360 baria bari ku. Kuririkana aciari baria baingi baritite aana bao cukurune iu kuumania na wagi bwa ruuji ruria rutumaga aana bau gwita gutaa ruuji muurone jwa Maara. Thirikari ni yuritwe kwija na mpwi gutigira cukuru iji ina ruuji nikenda kumirita ugwatine bwa kuingwa. Martin Mugambi na nteto iji nkuruki. Aciari, aturi na endi wega ba cukuru ya primary ya Makutano bauritie rwang'i rwa kithomo ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi kuthungira na kugiria cukuru yao itiarimangiria na kuura. Ciana bo ba ithomo bonthe, ibaye Makutano, boye bonthe. Twoneka itukuriukia cukuru, mwarimu twarete uyu mwarimu mwega, ndi mwarimu mwega mono, na ungi ugunikite njara, na ariandika na njara ya kimotho, ya urio no nthuku. Na we na omba gutindatinda nontu na kwona uti bungi na uti bungi. Mwarimu, tumucokia nkatho na njaru iyo ibue na mpwi. Indi ndoromba thirikari yetu, TSC, baturetere arimu na kenda na betu bomba kuthoma bwega. Tukenda thirikari itutumire arimu ba kira ba thirikari baa bagatetheria cukuru nikenda aana betu ona baba imiji bacoka cukuru nikenda tukenera. Kuringana na aciari baba bariuga cukuru ino iria iri mwankani itiri arimu. Arimu bonthe bathire baratigwa arimu bathatu kiri cukuru ino. Ndani ya cukuru yetu Makutano Primary, twina arimu bathatu ba thirikari. Arimu bakwira barombe transfer, bari macukuru, bathi makaunti mao. Arimu batwari nabo ba kaunti cia kuraja, baromba transfer, bari kaunti ciao. No tio tutatuika ba kureterwa arimu betu. Mathomo magwite mono cukuru yetu. Na arimu bathatu batiumba kuthomithia kuuma grade 1 mwanka grade 6, na barutha bwiri na baya, na betuka. Tukuromba thirikari ituretere arimu. Iria aana bamwe bakirwa junior nontu gutina junior, babangi aana babatigirwe ku gwatuika batikwona arimu ba kwigana, riu gwatuika kithomo ni kingi. Na thirikari areta mwarimu irireta mwarimu umwe. Nkinya riu aciari bakigua batina appetite ya gucokia aana bao ku, na babangi aana baremera miji nontu batina arimu ba kubathomithia. Bariuga kingi kiria giatimaa cukuru yao yenda kuthira i wagia bwa ruuji. Ara bakuuga aritwa baumaga kiracini na kuthi gutaa ruuji kiri muuro wa Maara ura nu uri akubi. Mwana akaumba gwituka atia gwatuika mwana ariuma kirathini, akathi Maara gutaa ruuji, na ikenda omba kurugirwa kana bomba kunyua ruuji ruu? Untu bungi nabu, aana betu twari na aana cukuru baingi mono, no kuuma au indi iria ciatuikire cukuru itina arimu, cukuru itikura smoothly, aana no bathira gutaa ruuji, aciari baingi mono bainyirika, barutana bao cukuru, bamwe baira Kabariange, bangi baira Makambani, na bangi Ntakani. Ni gutuika ati bo batiumba kwona nabo bakinyirika. O mathina mau mangi, ta mau gwatukiwa maruuji. Ugwe ni mwana athiite utaa ruuji a Maara, ruuji ruruuju, mwana wa Kabarati agathungira ruuji atiiji kuthambira. Uyu mwana agatwata. Kwou tiona tukakundwa ruuji akirwa cukuru peke yake tu, kwa aciari bagakamata rwao na migongo kama kawaida uu, bo twamenyerie, nontu twamenyetie iu. Ii nontu nabu twaciarirwe twethwa utii ruuji, utii nwambi, ti twamenyanire naru. Ti twakamata na migongo rwa cukuru, itwa Ngai natethie, anene betu barithirie batuciona rwa cukuru peke yake. Ii bakundana rwa ruuji au cukuru bai. Ii utii bungi nigo mbumba kuuga. Wagia bwa arimu na nkinya ruuji kuura ti maciari bara baingi baumba kuruta aana kiri cukuru inu na kumitiga iri na aana 62 aki kuuma kiri aana 360 kiri kagita gakubi. Indi aana twina bo nturani baingi mono, no cukuru itina aana igutuika ati muciari arona mwana wakwa atikuthoma bwega, mwana wakwa atigwituka, ugacenjia mwana akari. Indi ona ni au ari, ni nkwigua mbinyirikite mono, na nkwigua ta mbumba gucenjia wakwa, gwatuika tutikwongerwa arimu cukuru. Kagita karia arimu bai macukuru mau mangi, aciari ni bakwinyirika mono kuria mbeca nontu wa kwandika arimu ba PTA na thirikari iku. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Maara, mbitagwa Martin Mugambi.